Gila. Di era gempuran CEO sama pewaris tunggal. Kita mah apa? Kulit lumpia. Dikeset gua rada darahnya. Tenang, dewa perang nih bos. Ingat konsepnya. Diem, tenang, rapih, beres. Banyak ngomong juga percuma orang kayak kita mah. Malah jadi kelihatan begonya. Bagianin sekarang mah. Begini baik gak? Anter-anter pelan-pelan. Berjuang, berproses. Kagak peduli cepet apa lambat prosesnya. Yang penting apa? Yang penting jelas tujuannya. Yang namanya tujuan ingat kawan, arah lebih penting daripada kecepatan. Kan begitu. Sekarang mah kurangin ngeluhnya, kuatin bahunya, kencengin lagi doanya. Bener nggak? Insya Allah semua ada waktunya. Oke.